Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sita kepe mesesere ya carita tasawuf versi baca-baca mena pesse pole Puang Ridwan Channel 65. Mamare pada engka manekki nalapa baraka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki siruntu pemeng sesere ya carita tasawuf versi baca-baca ya mena pesse pole Puang Ridwan Channel 65. Jadi untuk sini sesereku ya berasa kerepe Puang Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sure, mamuarei Puang Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sini sesereku ya de' pernah pura subscribe Puang Ridwan Channel 65, mamuare pada tasubscribe sesere, na makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para donatur lai mappemala tu mabbere ku Puang Ridwan Channel 65, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening BRI 48810123901532. Jadi pakkoli nomor rekening sesuai di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 48810102390153 2. Jadi mamuare malebbi-lebbi dalle tasesere nalakku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki pemeng sesere mabbere atau mappemali ku Puang Ridwan Channel 65. Jadi untuk sini sesereku engka si baca-baca sesereng lualaki, iyanaritu pajjappi pattawa dara, biasa nakennaki pisa atau maddara lima sesere, malemma mi sesere tata carana. Talai indo limata sesere, tapate ku danga-dangata atau ku tapate kuro bujung temmetti yawana lilata sesere. Purani sesere ro nappa tabaca makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Walaya kapu dara tawe alemu, juku oli pasiame alemu, nuru tahangi daramu, baraka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi pakkoling baca-bacana sesere, makkeda bacana sesere, Bismillahirrahmanirrahim. Walaya kapu dara tawe alemu, juku oli pasiame alemu, nuru tahangi daramu, baraka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi pura sesere tasappani korodo nakennae nawereaga pi sesere, naku pura tantu biasa nappa langsung sesi kapung sesere, mamuare mabbaraka sesere, nasaba teppe ta nemitu napole kuange, naku dega teppe ta le jaji sesere. Jadi pasti mata jar teppe ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sesere na jajingki. Jadi saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya, namelo dampa kemaraja kungka ada tappa salah, nasaba to biasa mi tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Dan tentunya saya admin meminta maaf sebesar-besarnya, maupun ucap aja lettu ucap gemeta dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.